Tipra Motha. Tipra Motha. Tipra Motha. Bubagra. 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 Ang jotoni mungno khululiya, tei bini bumungni netri rokbo tongo, tei INPT ni wngwi ani takhuk bumphang hinwi mano oro, tei Jogol borok tongo, tei bibinno jagani phainai tini oro manjak phainai, bono bo ang jotono hambai yapharo. Tamni hinba tinini o meeting belaino guruttopurno. Je jinista chwng tini oro saklaina naimani ba salaina naimani kha hai se chini Maharajni naharmung ba uansukmung bahai khe abo Tripura hao stable kaham khlainani abo uansuklaimani. Abo chwng thanai bisio no chwng Shillongo achuk laikha Maharaj soho. Aphuru no chini uansukmung kaisa bo bai salaimani tongo. Ang bektigoto bo tongo aro Shillongo chwng salai phuru je bahai khe chwng chini borokno kaisa platform o ba kaisa sati tola tubui man, abo bini kaisa uansukmung. Jephuru bo Tripura Pradesh Congress Committee ni President tongphuru yakarwi phaikha, chwngbo bo bai baksa yakarwi phailaikha aphuru. Aboni pore no chini kaisa chinta dhara nakha, chini bororokni bagwi kaisa platform swnamnani bagwi chwng tamo tamo khlaiman. A jorao no chwng uansuk laikha, chwng Maharaj no puila chwng ekta NGO hisabe no chwng swkang chenglaigrana. Karon obono thik, jekunu political party waisa bai abo gothon wngya. Puila phuru chikon chikon khlai achuklai salaiman salaiman pore se borok bangte bangte se ulo abo kaisa party ni rup nao. Kajei Maharaj ni naimung obono chwng dirgo bosor romwi nai, jephuru o Tripura rajyo Indian Union bai merge khlaikha. Aphuru thekeno rajtontro bai thangwi nai gonotontro o phaikha. O gonotontro o phaikha hwnkhe no boptwi tamo wngnai hwnmale gonotontro system, jeta democracy bo hinwi mano chwng. O democracy pattern no chwng phaiwi nai chini bebak tongmani chwng oste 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 kwmanani chengkha. Tangwi hwnmale gonotontro hwnkha khe aboni orthono obo je bodol kwbang tei election o bachai je bodol kwbang MLA ba MP phan manai borokno prosasonni khomotai tongnai. Kaje o gonotontroni rajyo phaiwi nai chwng Tripura rajyo boptwi bukto bugi wngkha, abo chwng nwng jotono sio, ang a kokno sana thana naiya. Tangkhe Maharaj ni tabuk naharmung khe obo se je Maharaj naio chini borok teisa thansa wngwi nai, chini je joto sob chini je laibumano teisa chwng uddar da khlai mano. Orthat itihas je wngwi thangkha, o itihas o chwng tabuk teisa chwng tuphai de mano, abono bo bini uansukmung. Itihas no tubunani tubuya, abo bahai khe wngnai. Itihas ni kok jehetu sanam thangkha khe norok tabuk YouTube o hindi, jekunu social media o hindi, ei je khoroksa Mondol hwnwi nai Tripura University o jebebe controversial twi phikha, abono tubui nai tabuk bibinno jaga ekta alochonani, somalochonani jaga o sokpai tongkha. Abo kebo ya, o Mondolni je boi o thani o, a jaga o chini borok se tabuk PhD nanan thangthani bo swi se abo hai wngwi tongo. Chini borok sa asole omono suprunai tabuk. Hinkhe chini borok abo bisingtwi khe dai rwkha, tei khoroksa borok khe omo Tripurani hai hai se omo itihas hinwi rwkha. Tripurani itihasno sothik kebo swiya. Nini J B Ganguly ni phano hindi, Jolot Boron Ganguly, ang koyekdin age ekta bini boi porikha, a poriwi nai, The Benin of Tripura hinwi a boini bumung chikonsa boi, a porikha. Aro bo ang nukha, sothik aro Tripurani kunu ubo kwrwi nai, itihas phaiya. Tripurani jodi sothik rajani itihas manan thang khe, o Sukreswar Baneswar se swilangmani, aborok no. Tei oro tini phaimani rok tini jotono no ang chini tini yang achukjak, jotono no puila no kha kaham yapharo tei hamjakmung yapharo ani kok sai thani phaimani. Chwng to tini oro jotono saimankha Tipra Mothani meeting, kaisa kok salaimani, kok chaplaimani panda. Tini oro phai o amchaini lukurok, amchaini chini borok rok jotono phai manna bagwi Norok nangkukma hai kisa pai phlaiya hambai ma rwo. Tamni hwnmale aswk khe support khai tongmani. Hwnkha hwnkhe tabuk ang kok sana naimani kok bo se. Tipra Motha je Maharaja songchai rwmani, bini chwng saimanmani joratwi, saimano bo chini bororokno thansa khlainani naio, chini borokno kha baksa khlaiwi chwngno agogwi tlangnani naio. Chwng sana thang khe tabuk chwng nugwino tongo, chini kwbangma motha achaijak, chini borokni bagwi, chini dophani bagwi hinwi sao. Haiphano tabuk jora chwng success wngwi manya, tabukbo wngwi manya. Tamni bagwi wngwi manya? Chwng nai nai je chini motharok kwbangma political party ni wngthung, NGO wngthung, ba jesphano wngthung, kwbangma mothao no kainwi kainwi group wng thango, ba kakaklai thanglaio. Tamni bagwi kaklai hwnkha khe, tumung jodi lukurok khoroksano hamjagwi president ba secretary chongwi rwkha hwnkhe tamo wnglai, tei khoroksa tamo wngnai, bono bo chuklak, bo perfect wngya. Bo samung khai manglak hinwi dolni bisingo chukiri rwlaio. Kotor seklaio. Abo hai khe kaklaimang, kaklaimang, kaklaimang kwbangma motha wngkha. Ang sak baithak mani bumung saiman maliya. O, omo hai motha hai de rokni bumung rok ma thogo se. Hwnkhe abo hai khe chwng kaklai tongmani jorao no tini chini bubagra thansa wngwi thansa khainani bagwi chwngno phaikha. Hwnkhe kakmani jaga chwng tei tamo nuk je chwng salaio. Phonano president chong hwnkhe, bo wnglak. Ang se bini se pora gwnang, ano se ma rwnai. Ang se bini se teisa power gwnang, ano se ma rwnai. Hwnkha khe president ni meaning baksa baksa borok rok busi yangwi tongna. President ba secretary tamni bagwi wngba? President secretary chongwi nwng kotor wngya. Samung se bango ani jot hwnkhe. Samung se bangma kwlai abo. Ang sak baithang bwswk president ni perfect ba upojukta abo ang sai manya. Tabuk chwng president ni samung chwng tamo ba? Lukurokno bahai khe twi dului toni man. Nwng somoyo chwrai bai kok sanani nangnai, somoyo bura bai kok sanani nangnai, somoyo sak soman bai kok sanani nangnai, abo hai kwbangma samung tongo. Tei kwbangma amchaio biriman wngwi tongmani jora, watwi pherang kogwi nok huk baimani jorao nwng somoyo SDM bai malainani nangnai, somoyo thana bai malainani nangnai, abo hai rok wngwi tongna nangnai. Nwng kwbangma borok lukurok nono hamjakya. Nwng bai khe sak sak perfect wngwi man ba? Abono ang khe ma sao. Kwbangma nwng motha khaka. Thik ase, kubui kok, motha khaka nwng. Motha khamani yagulo phano je borok rok lukurok nono hasa hamjakya. Nwng bai khe perfect wng man ba? Ani mote hwnkha khe je lukurok, je jonosadharon hwnjaknai rok, jara borok se president ba secretary mothani chongnani nango. Tini obo hai wnglaino kwbangma urum purum wngwi kagwi tongo. Hwnkhe omo hai jorao belai kheno jora kaham bo ma hwnai. Omo hai jora chini borok rok urum purum wngwi tonglaima jaga, kwbangma motha bangwi tonglaimani jora, kwbangma kok banglai tonglaimani jora, thansa wngya tongmani jora bo phai bacha phaikha. Abo belai kaham kok. Hwnkhe chwng aboni bagwi chwng bubagrano logi ma rwlainai, chwng je mansak jotono ma chaitok lainai, oro chwng kebono bo CPM, bo Congress, bo INPT, bo BJP amtwi hinani wngya, jotono chwng thansa ma wnglainai. Tabuk thansa wngnani jora phai sok laikha, aboni bagwi ang tini belai haino hai belai kha tongthokha, tamni hwnmale o amchaini, o parani borok joto kuthum phaimani bagwi ang nono hai hai kaisa paiphlaiya kha kaham yapharwi ani kisa kok samani orono mwthakha, jotono hambai. Belai khe hambai ma rwo chini borong gwnang president no. Haino hai chwng kok khna lainai, INPT ni borong gwnang chini da Arun no kok narwkna bagwi jora rwo. Belai kheno dibor jorani phainai rokno ani khani. Thinango phainai rokno chwng bahai khe naithok khe yapharwi kwlangwi thangmano, obo se jotoni slai chwng himnani nangkukgo. Ang bagwi ang belai khe kha tongthogo, tini hai salo o, o kami o, o amchai o norok jotono phainai o amchaini borok rokno bwskangni thinangni himungo kha bacha rw phaimani bagwi nai ang belai kha tongthogo. Omo hai kheno phaidi bwskango teibo chini khlaijaknai tongkho, teibo borok rokno kok pirjaknai tongkho, teibo samung tongkho, o samungno tangnani bagwi bwkha bai thoni bacha laianw. Aswkno ang kok narwk sinai, kok kwbang aswk saglak, ang belai kok tamni hwnba huiwi kok saka, amo bagwi norok belai buchinani bo tuk khnani ang kha khlaio, chini Tipra dopha ayuk lokthung. Belai khe hambai.